Hmm. Nah, ini kan apa namanya, suka suka ini nggak kalau gini ya? Nggak. Suka bermasalah nggak? Maksudnya? Apa suka pilek apa gitu nggak? Iya, pasti. Oh gitu ya. Tapi ini kan terakhirnya ini dengan aku bersuka begini ini kan ngilangin sumbatan. Yo. Coba ada bedanya nggak? Ya, lebih enak. Lebih lega ya. Lebih panjang. Lebih panjang ya, biasanya nggak itu ya. Mudah-mudahan nanti ngoroknya ini di sini nih. Iya. Mungkin ini kan baru sekali ya. Iya. Nanti Biar napasnya enak. napasnya itu napasnya ini karena di sini menurut saya memang ini, menurut saya sih nggak perlu operasi menurut saya. Makanya ya. Kalau Makanya saya bilang gini, kalau coba telaga di tempat Pak Giarto aja deh, jadi nggak usah itu operasi. kalau mamanya dia napasnya longgar, udah otomatis kan bisa itu. Karena itu pada nanti senangannya urut asna. Nggak apa-apa. Itu yang dari kena proses itu. Nah, Coba tarik nafas lagi, buang lagi. Lebih panjang pas buang juga lebih panjang buang. Lebih panjang. Bisa kan agak tersedak-sedak kan Biasanya. ya. Sudah panjang. enggak, biasanya kalau Oh gitu. itu Oh tersedak. Sekarang lebih panjang ya. Ya, makanya kalau nanti diperbaiki ini kan baru sekali. Ini diperbaiki, ininya dibetulin, ini bisa udah nggak sakit lagi yang kedua. Insya Allah udah nggak sakit lagi. Insya Allah bisa ini. Coba tarik nafas lagi, buang lagi. Dah, biar. Enak. Alhamdulillah. biasanya